kompresornya ngorok, terus sampai jebol, bocor, itu gara-gara olinya nggak diganti. Iya, gitu. nggak diganti. Ya sobat Eka TV, jumpa lagi dengan saya Eka di channel Eka TV. Nah teman-teman, video kali ini kita akan bahas tentang per AC-nya. Dan kebetulan mobil saya Olympia Picanto ini AC-nya tuh kadang-kadang dingin, kadang-kadang kayak hilang freon gitu. Angin ada gede, terus dinginnya juga ada, cuma dia kurang dingin aja tiba-tiba ngilang. Tapi kalau lagi jalan normal dia dingin biasa. Nah ini penyebabnya seperti apa? Kita akan melakukan pengecekan di bengkel AC mobil Bandung dengan teknik yang canggih modern tanpa bongkar kompresor, melainkan pakai alat flashing. Dan mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat. Proses flashingnya mas? Ini dia videonya cek Gisal. Nanti dicek dulu aja om ya. Ini kita cek analisa keseluruhan apa penyebabnya. Nanti kita pakai mesin flashing dia ketahuan apa yang jadi penyebabnya. Gitu. Jadi nggak main tebak ya kalau di sini ya. Ini ukur semuanya. Ini nama bengkelnya apa om? AC Mobil Bandung. AC Mobil Bandung. Nah teman-teman kalau pengen cek AC-nya ke sini gratis kok ya om ya? Ya. Gratis ya. Kalau mau cek AC bisa ke sini. Nanti kita sekalian lihat penyebabnya kurang dingin tuh kadang-kadang nggak dingin tuh apa. Nah Om Agus, kalau ini namanya apa om? Itu mesin flashing. Ini mesin flashing AC, betul ya? Udah canggih ya teman-teman. Kalau di bengkel AC yang biasa tuh dia pakai yang LP sama HP-nya yang digantung itu ya om ya? Manual. Manual. Kalau ini udah ada mesinnya ya. Mesin flashing ini kayak buat flashing matic juga, mirip-mirip kayak gini teman-teman. Kita masukin si kabel yang low pressure ya? Ya, low pressure sama high pressure. Low pressure. Ini high pressure ya, ini low pressure. Nah itu kalau dipegang, kalau AC-nya ya dingin pasti berembun ya om ya. Betul. Kalau ini dia jangan dipegang, panas. Gitu teman-teman. Ini lagi dicek sama Om. Nah Om Edwin, ini jadi ini, diagnosanya apa nih Om? Jadi ketika mobil Mas ini datang Picanto ya dari Kia, yang pertama adalah tekanan freon atau freonnya ini berkurang. Ya. Freon itu sebetulnya jenis refrigerant, yang betul itu refrigerant mas. Ya, refrigerantnya berkurang, angin palsunya banyak, lalu terjadi sumbatan kotoran di dryer. Begitu. Lalu temperatur di dalam kabin mobil itu di 18 derajat. Dan spek di kita normalnya 4 sampai 8 derajat. Ya. Begitu. Standarnya ya. Standarnya 4 sampai 8 derajat. Nah, nanti kita lihat setelah nanti di flashing, dikuras, diganti oleh kompresornya, kemudian diganti freonnya, kita vakum juga hampa udara, jangan sampai ada angin palsu. Kita lihat di berapa. Target kita 4 sampai 8 derajat insya Allah. Garansi juga kan ya Om ya? Garansi 1 bulan. Tapi kalau ada apa-apa datang aja ke sini. Untuk pengecekan gratis semua. Siap. Jadi ini proses selanjutnya di flashing pakai mesin ini ya. Mesin, betul. Mesin kita flashing. menggunakan sistem komputerisasi. Komputerisasi. Jadi tepat sekali betul. Jadi presisi lah. Berapa tekanan freon yang diberikan, berapa oli kompresor yang diberikan, jangan sampai kelebihan ataupun kekurangan. Dan setiap mobil itu berbeda mas. Gitu. Oke, jadi tekniknya udah modern ya. Betul. Kita menggunakan sistem komputerisasi. Oke. Tanpa harus turun bongkar. kompresor ya. Betul. Jadi kalau misalnya tanpa turun kompresor gini Om, jadi meminimalisir waktu pengerjaan Betul. ya. Yang pertama, freon dibuang tidak langsung ke langit. Iya. Ramah lingkungan juga. Oh, ramah lingkungan ya, kayak ini ya. Menggunakan di situ ramah lingkungan. Lalu yang kedua juga tidak memakan waktu yang banyak, tidak memakan biaya yang ekstra. Jadi harga bersahabat insya Allah. Waktu pengerjaan berapa lama Om kalau pakai mesin? menit selesai. Pakai mesin 40 menit. Selesai. Buset. Jadi kalau teman-teman pengen yang cepet-cepet bisa ke situ ya Om ya. Ya, boleh. Silakan merapat. Jangan khawatir, kita pengecekan dulu. Nah, jika ada spare part yang memang terkena atau terkendala, nanti bisa beli sendiri boleh, dari kita boleh. Tapi kalau di kita bergaransi. Oke, siap. Ya, bisa aja mas. Siap. Ini kita
lanjut proses flushing sama Om Edwin. Nah, ini Jadi gimana, Om? itu nanti secara komputerisasi akan terlihat, Mas. Bagian dari low pressure dengan high pressure di backwash yang dibersihkan tanpa harus dibongkar melalui low pressure dengan high pressure yang ada di sana. Iya, iya. Ini tanpa harus dibongkar. Dan kotoran itu akan ditarik dari dryer. Nah, dryer ini sama halnya ketika kita mohon maaf buang air besar itu di speed tank. Ini lagi disedot nih, Mas. Kotorannya itu dibuang. Oke, jadi dia si kabel si low pressure sama high pressure tuh nyambung ke flushing ini. Nanti dia kalau misalnya ada kotoran atau angin dia disedot gitu ya. Betul. Nah, ini bisa dijelasin nggak Om ini proses dari ininya motornya seperti Pertama apa? prosesnya ini mulai dari bagian kan dibagi dua bagian nih, bagian dari slide valve low pressure dan high pressure. Ya, Ini mulai dari kompresor, dialiri lalu ke kondensor, ya. lalu ke filter dryer, naik nanti ke expansor valve, dari Ya. expansor ke evaporator, dari evaporator ke ekspansi lari lagi ke kompresor. Oke. Dan nanti terakhir ketika sudah selesai di backwash bolak-balik, nanti akan dibuang ke tempat penyimpanan kotoran nanti di sini. di sini ya. Ya, betul. Di sini bekas olinya nanti akan terbuang. Kalau ini oli yang baru nanti diisi di sini. Oh, ini oli kompresor lama Ya, yang berarti lama, ya. betul. Ini diisi Ini oli kompresor yang baru. Dan ini harus bening. Harus bening ya. Jadi ramah lingkungan gitu. Betul, betul. Tidak dibuang ke atas. Jadi menggunakan mesin teknologi ini dengan sistem komputerisasi itu ramah lingkungan. Begitu. Oke, tapi ini kondisi kompresornya dia sealnya masih oke kan Om? Masih oke. Masih Kalau- oke ya? Kalau misalkan saya melihat tadi awal masih oke. Masih oke. Kecuali dia sealnya emang bocor, rembes, harus turun ya. Betul, betul. Kenapa sih mobil ini kurang dingin atau tidak dingin sama sekali? Pertama terjadi kebocoran. Kebocoran itu banyak faktor. Bisa dari instalasinya, ya bisa dari Selang-selang gitu ya. selang-selangnya, bisa dari kompresor, dari evaporator ataupun dari Kondensornya ya. atau dari ventilnya, Mas, bisa jadi. Cuma pentil doang tapi ngepeknya luar ngepek. biasa ya Om Edwin ya. Karena jangan sampai kita langsung menjas ganti kompresor padahal ada kebocoran, karena ketika terjadi kebocoran tidak ada kompresi maka kompresor tidak akan bekerja. Kalau kompresor aman berarti ya Aman, ini. insyaallah. Siap. Jadi seperti itu. Nah, ini si PSI-nya ya tekanannya. Ya, tekanannya PSI. Ini biasanya harusnya di berapa Om? Itu lagi backwash. Oh, Itu backwash ini. ya. Di 150, di antara 150 sampai 200, ini di 200. Begitu. Oke, siap. Nanti setelah beres flushing harus ditunggu sekitar 40 menit Om? Ya, setelah flushing nanti vakum tanpa udara. Oh, tanpa udara. Ya, jangan sampai ada angin palsu. Setelah divakum, nanti proses isi oli kompresor, isi freon, baru running test. Oke, nanti kita akan cek review. lagi ya berapa Siap. derajat ya. Faktornya berapa? Siap. Oke. Oke, ini udah selesai vakumnya ya. Berarti Om nanti angin nggak ada ya? Ya, ada. Jadi Ini udah di minus nih. Kalau ini ke atas berarti itu ada bocor. Ada bocor. Ya, ini masih bagus, di minus. Oh, minus ya. Ya. Kalau tadi saya lupa nih, ada berapa tadi masih ada gitu. Ya. Oke, jadi kalau minus dia artinya Udah hampa gak ada angin. nggak ada angin palsu ya, nggak ada angin. Oke, ini sekarang Masukin oli. ini vakum inject oil berarti masukin oil ya, inject olinya 100 mili. berapa? 100 mili. Sekarang freon dong. Gimana? Sekarang freon. Oh, sekarang freonnya. Ya. Nah, 330 gram. Dia standarnya segini ya? Ya. 330 gram. Nah, langsung dia naik. Ya. Nah, ini udah tinggal nyalain. Ini udah masuk Om? Cepat banget. Ini teman-teman udah masuk si freonnya. Freonnya tadi cuma diklik gitu doang langsung keisi ya, karena mungkin sedikit ya 0,33 kilo alias 330 gram. Ini kita coba nyalain AC-nya. Kalau si blower dia bagus ya karena anginnya kenceng. Untuk si evap udah betul. Evap juga aman ya? Ya aman bagus. Evaporator aman.
Dan ini nanti kita cek pakai termometernya ya. Sekalian ditutup. Nah, ini udah bawa si termometernya, kita cek. Udah dicolok sih dari tadi. Nah, ini suhunya udah turun ya Om di 6,9 derajat. Sesuai kata Om Adwin tadi, target sih 4 sampai 8 derajat. Ini udah turun. Ini digas juga sama si Om biar perputarannya cepat. Udah aman. Nah, Om sekalian tanya-tanya nih Om. Dede diam dulu ya. Nah, kalau misalnya perawatan AC tuh ini kan indikasinya tadi angin palsu. Ya, ada nah, angin palsu. Saya mau tanya penyebab angin palsu ini kenapa Om? Dari mana gitu? Makanya bisa Om sama konduksi panas dari radiator bisa, penyumbatan dryer bisa. Jadi bukan karena partnya yang rusak, bukan? Bukan. Oh, berarti dia hanya emang butuh perawatan berkala gitu Om? Iya, harusnya 6 bulan. Oh, dengan cara flushing Ya, per 6 bulan sekali. Ganti freon, ganti oli. Ganti oli kompresor gitu, Ya. sama ganti freonnya. Ya. Nah, kalau misalnya si oli kompresor sama freon nggak diganti-ganti itu efeknya bakal gimana nih Om? Kerusakan kepada kompresor. Kompresornya rusak. Iya. Jadi rata-rata kalau kompresornya ngorok terus sampai jebol, bocor, itu gara-gara olinya nggak diganti. Iya, gitu. ganti. Nggak dirawat lah. Iya. Nah teman-teman, jadi kompresor yang ngorok tuh bukan kompresornya jelek, tapi kurang sentuhan. Nggak dirawat ya Om ya. Iya. Harusnya dingin pakai, kalau udah agak dingin baru ke baru bengkel. harusnya rutin ya, Ya. seperti ganti oli Oli mobil mesin, ya, oli oli mesin. Nah jadi teman-teman tipsnya tuh per 6 bulan sekali ya. Ya, Kalau misalnya paling lama tuh berapa lama Om? paling setahun Om. Setahun lah paling lama ya, udah Kalau jarang dipakai setahun. toleran lah, udah setahun lah ya. Ya. Kalau misalnya nggak diganti-ganti nanti kompresornya kena, terus dryer juga tadi kena ya Om ya, Sama kondenser nyumbat. nyumbat ya. Nanti nyambung lagi ke EPAP, wah Ya. bahaya. Kalau udah kompresor jebol nanti sirkulasi Om, pakai bensin, pakai thinner. Oh gitu ya. Ya, jadi gak langsung dipasang. Nanti kalau gak dibersihin salurannya jebol lagi. Jebol lagi. Ya. Jadi tetap kalau kompresor yang kena nanti caranya beda lagi gitu Ya. Om. Siap Om. Kita lihat 7 udah aman. Mungkin di luar cuacanya emang panas-panasnya ya, tapi ini di dalam kabin kita dingin. Oke, Sobat Eka TV, mungkin konten kali ini segini aja, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Jadi penyebab mobil Kia Picanto ini kurang dingin adalah angin palsu. Nah, angin palsu kata si Omnya dia karena kurang ini ya, telat perawatan ya. Harusnya per 6 bulan sekali. Ini kayaknya udah lewat. Jadi aja kadang-kadang dingin, kadang-kadang enggak ya. Nah, kalau misalnya gitu berarti bukan magnet clutch ya? Bukan Om, kalau magnet dari awal juga gak akan ada dingin. Nggak akan dingin. Ya, soalnya kan si freon gak sirkulasi. Oh. Diem. Jadi dia emang jadi ngurangin freon juga ya, Ya. kalau angin palsu ya. Ya. Karena freonnya berkurang, anginnya lebih banyak gitu. Iya. Oke. Soalnya pakai mesin ketahuan gitu Om, berapa kilogramnya freon. Oh iya, karena kita pakai mesin yang tadi ya, nggak pakai manual. Iya. Jadi kalau misalnya pakai mesin ketahuan freonnya berapa gram, terus anginnya berapa juga. Iya. Kalau misalnya anginnya kosong tadi minus ya Om ya. Iya. Nah seperti itu teman-teman. Oke Sobat Eka TV, mudah-mudahan bermanfaat konten kali ini. Kalau mau servis AC atau misalnya pengecekan doang di mana Om? Kira condong bengkel AC mobil Bandung. Bengkel AC Mobil Bandung. Ini Instagramnya, bisa kontak ke Om Edwin juga, alamatnya ada di deskripsi. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Salam Eka TV. Atur nuhun Om. Siap Om, sama-sama Om.